Weh. Awak kalua, kalua. Manga dah. Bagian brosur ko, Pak. Buliah capek laku perumahan awak ko. Bagian, kalau Erik magiah brosur, tarangan, Iyo, Pak. Ma yang rumah subsidi, ma yang rumah komersial. Ah, dek, Pak. Ah, ya, ya, Rik. Ya, Pak. Wak izin tadi, Pak. Karajo surang lu, eh. Pak, caliak deh, Pak. Iyo, iyo. Kama tu, Pak? Magiah brosur. Tu surang sajo karajo pandai-pandai lah. Iyo, nyo awak ko, Weng, berbagi tugas. Jadi, kalau awak se bakarajo siko, rumah ndak tajua, ah, bos awak rugi. Jadi, kini, si Erik manjua brosur kalua, supayo masyarakat tahu. Dari tadi le, Pak. Ah, banyak alasan, ah. Ko, cek. Kada iyo nyo lamo, kada iyo. Ko bagunung puntun den karajo surang, ah. Aweng. Yo, Pak. Awak karajo samo siko. Erik tu kalua, Weng. Yo, Pak. Untuk mambagi brosur. Yo. Sehinggo masyarakat tahu, baraso ado perumahan Griya Amanah siko. Jadi, masyarakat tahu rumah awak tajua. Oh. Ah, itu pikianyo bos awak. Jadi, karajo samo, Pak? Ah, karajo samo. Karajo samo, karajo samo, cek, Pak. Cek tabak ko, karajo samo, cek, Pak. Ko yo karajo samo, cek, Pak. Cek tabak tu, ah. Karajo samo tu, Weng, bukan kerja bersama-sama. Berbagi tugas sesuai dengan fungsinya masing-masing. Itu ndak mungkin bos awak karajo di siko doh. Nah, itu doh, Weng. Kini karajo se karajo, Weng. Apa-apa, Pak, Pak karajo lo karajo, Pak. Di sasamo jalan, eh, Weng. Oke, Pak. Surang se karajo nan pandai. Step-step brosur, step-step brosur. Antam brosur. Antam brosur, abih lo di sari tu. Duo karajo. Ah, berarti mah. Pak, selamat siang, Pak. Ya, siang. Oh, ganggu waktu sebentar, Pak. Kami dari Griya Amanah. Kami di Griya Amanah ini, Pak, mempunyai rumah subsidi dan komersil, Pak. Oh, ada subsidi lo ya, Pak? Ya. Jadi, kawasan perumahan kami tu dekat akses bandara ini, Pak, di gerbang bandara ini, Pak. Ah, bara jauah tu, Pak, dari bandara? Oh, sekitar 200 meter lah, Pak. Oh, dakek tu. Iya, Pak. Jadi, kalau Bapak minat perumahan, hubungi aja nomor yang tertera di brosur itu ya, Pak. Oh, jadi, Pak, jadi, Pak. Jadi, Ah, ya, Pak. Saya permisi ya, Pak. Hati-hati ya, Pak. Ya, sama-sama. Selamat sampai tujuan, Pak. Pak. Rancak-rancak lo barumah ni mah. Murah-murah lo sikonyo. Alah murah, dakek lo dari bandara. Ko ambiak mah siko ciek konyo. Beko lapeh ka urang ko lai. Murah-murahnyo. Alah, caliak lah ka situ lu, ntah lu. Eh, ketinggalan pesawat lo baliak. Ko ka Pontianak mancaliak lahan sawit ah. Patang ka Papua lah, ketinggalan pesawat lo. Takah iko ko nak takao tu. Bara lo ongkos pesawat. Dicari lo perumahan dari dakek siko namuahnyo. Tingga taruih se pesawat. Bara lo kerugian kan. Wah, bantuak ado perumahan dakek-dakek di siko ko. Di bandara bana. Ah, ko dakek perumahan ah. Ko cocok model urang caliak tu. Ah, dakek tu di bandara. Pak. Apa? Ganggu waktu sebentar, Pak. Kami dari perumahan Griya Amanah. Griya Amanah? Ya, kami ado DP rumah komersil dan subsidi, Pak. Ah, jadi perumahan kami tu ado komersil dan subsidi, Pak. Ya. Kalau Bapak minat, hubungi se nomor yang ado di brosur ko, yo, Pak. Deh, iko bana nan ambo cari, Mak. Karano tadi katinggalan pesawat taruih. Ko ka Pontianak ko, Mak. Tinggalan pesawat. Ka Bali patang tinggalan pesawat. Sampai pas tu, Pak, rumah tu. Dakek lo di bandaranyo, eh. Kalau minat, Pak, ko cocok bana untuak ambo, Mak. Cando ambo memang ka mambali, niat ka mambali dakek bandara ko dapek. Yo, mumpung ambo di siko, ambo langsuang se lah ka dalam. Ah, di kantua, Pak. Kantua kami ado di dalam? Iyo, ado. Ah, iyo. Ah, oke, Pak. Yo. Hati-hati, Pak. Tak payah, makasih ya. Tembok den surang, di bata den surang. Sudah, weng, nonton brosur. Setek brosur, brosur. Ah, urang ado nan tibo empat, eh. Nyakai. Gaji samo tu, ya. Tanya jauah, eh, deh. Nah, itu, eh. Bos lah lari lo, lo lah. Nah, dia ini, eh. Sini, Pak. Dah, lupo nanyo dah. Yo, ketua dah. Geria Manah di ma dah? Kamu siapa? Bang. Ah? Awak tamu dah. Dari, tamu, ah. Dari bandara tadi. Ketinggalan pesawat. Bisa dah tinggal pesawat? Iyo. Nah, bisuak pesawat tu tinggal, eh. Lacok bana dek ketinggalan pesawat. Nak bali rumah dakek-dakek bandara ko, ah. Kebetulan Geria Manah siko, ma nanyo. Ah, bana, sia siko tampek dah. Oh, di siko bana tampek, eh? Yo. Oh, berarti udah lah dari nol siko bakarajo? Yo, dah. Oh, lah banyak unit rumah dah buek? Banyak dah rumah, lah rancak siko dah. Ini masih ado yang kosong? Banyak kosong. Dah ragu lo dah lah. Jadi, ni ndak banjir siko dah? Oh, kalau banjir jan disabuik dah, ndak doh doh. Ndak doh dah? Ah, balanyah se ndak doh, nampak dah, dah. Ba iyo lo ya? Berarti dah dari nol siko ka? Dari nol. Berarti ni, dek Sumbar ko dek acok gampo dah. Oh, bebas gempa, aman. Oh, tahan dari gempa. Tahan gempa. Oh, rumah berkualitas. Kualitas ya? Ya. Kualitas tinggi. Wak ado dakek di bandara, jadi wak Ah, barasiah ko tampek, eh. Jadi udah bisuak buliah nak tingga di pesawat. Oh, bisuak kalau ditingga pesawat, wak tingga sorak jo pilot. Ah, nampak pilot. Tunggu sabanta lu. Ah, ya. Bisa dipindah. Ya. Ah, bisa. Tunggu ni dah. Iko mana nak cari lah. Ba, iyo, caliak lu dah. Wak caliak se langsuang. Ah, dia tu kan tulis tu dah. Dulu. Ah, ya, masih banyak dah. Ya. Sia namo? Namo wak Bang Joni. Oh, lah makan? Alun? Alun, ya, ya, ya. Samo je dah, ya. Gaya limo deh, bos. Cubo nasi ado tadi tu. Ya, tu. Ah, aku mode ko kantor pemasaran ko. Rancak rumah ya. Tagok deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat datang di Perumahan Griya Amanah. Silakan masuk. Oke, makasih. Deh, takah iko pelayanan ko ayo bana. Tigo jempol ya, Bang. Eh, duo. Cak. Lepas sepatu sendal. Waduh, pakai pun lepas sepatu dulu ya. Ya, masih, Bu. Cak. Ya. Ya, Bu. Kasih, Bu, ya. Iya. Silakan minum dulu airnya, Pak. Ya, makasih, Bu. Iya. Sebelumnya Bapak dari mana ya? Ambo tadi dari bandara, Bu. Dari bandara lah, cok bana ditinggal pesawat. Ka Pontianak, Bu, mancaliak sawit. Bu, patang ka Singapura, ah, lah tinggal pesawat. Ka Bali, ah, tinggal pesawat. Dek bosan, Bu, ambo, pesawat tu ambo tinggal, ya, Mak. Jadi, kebetulan, Bu, di lua tadi ado mambagikan brosur, namonyo Griya Amanah. Iya. Ah, jadi ambo memang mancari rumah, ya, Bu. Bia dakek di bandara. Kok dapek ado lo rumah ambo di siko ciek. Jadi ndak tinggalan pesawat doh. Tepat sekali, Pak. Di Griya Amanah ini, Pak, mengenai perumahannya, di sini ada beberapa tipe, tipe 36, subsidi, ada juga tipe komersil, tipe 45-96, yang keempat, tipe 70 per 100. Ini tipe komersil. Oh, banyak tipenya ya? Iya. Ado bonus atau bonus tambah-tambahannyo ko? Kalau Bapak mau ambil perumahan tipe komersil, Pak, Bapak mendapatkan kanopi. Oh, dapek lo kanopi? Iya. Ko langsung hargo kali yo? Iya, di sini tercantum harganya. Hargo ambo caliak ni terjangkau, ah. Rencana kalau cocok, memang kayaknyo cocok ko, rencana ambiak duo lah, ndak salah di komersil ko. Rumahnya sudah bebas banjir, Pak. Ada masjidnya di area sini, udah ada gerbangnya juga. Iyo, ambo caliak tadi ado pekerja cek kan. Jangankan banjir, lanyah se ndak ado lah. Nyancak. Kok bisa ambo caliak di lapang langsung di rumah ko? Bisa banget, Pak. Nanti akan dijelaskan oleh Bang Jeb lebih lanjutnya mengenai perincian rumahnya. Bang Jeb, ya, tolong dibantu bapaknya untuk menjelaskan bagaimana kondisi rumahnya. Oke. Jadi apo se fasilitasnyo tadi, Bang? Kalau fasilitas itu kan ada gerbang utama perumahan Griya Amanah. Oh. Itu kan di jalan akses bandara. Ah, pas ke bandara langsung nampaklah Griya Amanah, ya? Amanah. Ah, gitu. Itu beko kan ado pos satpam untuk pengamanan 24 jam. Oh, 24 jam keamanan. Untuk perumahan Griya Amanah supaya aman. Ah, gitu. Nanti jalan itu dibetonisasi seluruhnya. Oh, beton seluruhnya, kayak rumah. Griya Amanah pun telah menyediakan masjid untuk komplek perumahan Griya Amanah. Oh, lah ado masjid je, Bang, ya? Ada masjid. Berarti untuk harga lah, Bang, untuk harga yang tipe 36, yang subsidi, bara, Bang, kalau untuk harga, itu kan ado yang ampek tipe. Yang pertamo kan ado tipe 36 subsidi. Oh, subsidi ado, Bang? Ado. Itu subsidi, Griya Amanah tu telah lantai tu adalah keramik, full keramik. Oh, subsidi lah full keramik lah. Full keramik. Yang komersil, Bang? Yang komersil kan 36 plus per 96. Itu kan hargonyo 325. 325. Lantai pun granit seluruhnyo. Apo yang kami dapek yang di, misalnyo kalau ambo dapek yang komersil tu, Bang, bonusnyo apo tu, Bang? Ah, bonusnyo itu kalau komersil itu dapek per unit tu kanopi bonusnyo. Oh, dapek kanopi ya, Bang, ya? Setiap pembelian rumah komersil seluruhnyo. Gitu. Ah, beko kan ado tipe selain 36 plus, ado tipe 45 per 96. Oh, masih ado aja, Bang, ya, komersil, yang 45 per 96, beko ado duo kamar tidur, duo kamar mandi, lantai granit. Tambah beko bonusnyo kanopi. Kalau yang tipe istimewa tu, Bang, ado tipe 100 per 120, Bang. Itu rumahnyo batingkek beko tu, Bang. Oh, batingkek beko, Bang? Batingkek. Oh, yang istimewa? Gitu. Istimewa. Itu tigo kamar tidur, duo kamar mandi tu, Bang. Ah, itu. Itu dengan hargo 1,2, Bang. 1,2 M, ya? Ah, gitu. Oh. Jadi, yang untuk komersil ko, di siko komersil, Bang, belakang, Bang. Yang untuk subsidi ko memang di siko juo alamat, ya, Bang? Ah, subsidi itu ado alamatnyo Griya Amanah 2, Bang. Oh, ado lokasi ciek lai? Ado, Griya Amanah 2, Bang. Seputaran siko lokasi. Masih di putaran bandara ko, Bang. Oh, putaran bandara. Masih jalan akses bandara. Ya, kalau memang cocok, rencana kan, kalau ado sanak ambo yang bisa, subsidi. Bang. Ya, terima kasih banyak, Bang. Cukup puas, Bang. Karano insya Allah awak akan maambiak iko untuk komersil, mungkin beko keluarga mancaliak kamari. Untuk subsidi mungkin insya Allah awak ambiak, Bang, ya. Oke, Bang. Oke, Bang. Ya, terima kasih banyak sarannya, Bang. Makasih, Bang. Ya, kasih banyak, Bang. Ah, aku bisa surang ko agak rajin. Sudah tambah karajo. Karajo lai rancak. Ndak barancak lagi, mancaliak mah kalau tunggu baluan. Wah, salasai, Bang? Lah salasai, lah salasai, cari marasai je. Bang, marasai, Bang. Ari kama tadi? Tapi mantan, tapi wak manyebar brosur ko, ah. Brosur mah tahuan tibo pambali kamari kan. Alasan brosur, brosur se. Kamu bunuah kawan namo nak. Kan biar tajak, tacotuak nah. Mak, weh, berang kali nah. Yo, kalau laku rumah tu, ah, kan dapek yo, anu, tu. Nah, tibo nah hari Sabtu. Sabtu kamu ngaji tu. Lah beres-beres urang, tibo kamari leh. Lah siap karajo. Nah, hari Sabtu kan tibo. Oke, bacakak. Jadi, ambiak rumah, Pak? Lai lah. Wah, cocok bana. Awak kecek apak tadi mah, mancak je, Pak. Apak ko awak ambo tadi mah. Manyuruahkan tu awak tadi mah, Pak ko. Dak, rencana apak ko tadi di lua sabab dak, Pak? Kan samo sanu ya kan? Cik Agri Amanah ya kan, samo karajo kan? Iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berada di perumahan Griya Amanah, di khususnya buat warga Sumatera Barat. Hari ini kita berada di kantor pemasaran Griya Amanah, yang mana bagi pelanggan-pelanggan atau pengunjung kami yang mau membeli rumah-rumah subsidi, ada komersil, tepat sekali dekat pintu gerbang bandara. Ya, Bang Juraij? Ya, ya. Jadi dakek di bandara, kalau talambek pesawat mah bisa dipanggil pilot. Ya. Tunggu. Bisa. Nah, di Griya Amanah tampek e. Di Griya Amanah mana? Banyak tipe-tipenyo, Mak. Ya. Ya. Kebetulan ownernyo ada Tuan Am, ada lo di siko. Ya. Jadi untuk pelanggan kami, untuk Griya Amanah, silakan mau bertanya-tanya atau silakan langsung beli di sini, kantor pemasaran di gerbang Bandara Internasional Minangkabau. Griya Amanah, mantap! Action. Pak. Action. Kamu siapa nama? Action. Aweng, aweng. Action.